Puab qhov no, tuaj ob phom poob no. Kub. Kub zoo nkauj tiag, tau dab rhuv kub. No tus lau na. Tau dab rhuv tus poj, tus poj ya poob tom kwj ha ces tsis laib, laib tus lau. Nkauj tag. Peb tug los kub kiag na, tau dab rhuv zoo nkauj tiag los kub. Ob tug lau ib tug poj. Kub no tsob txiv dub dub, qhov no kub coob tag tag, muaj xya yim tus. Hmo no tua lawm ob tug nas, tug twm thiab tug nas txheeb thiab ib tug los kaub dua, tug xav nas no. Niag poj yom, los kaub no yom. Plaub tug los kaub thiab ob tug nas xwb hmo no. Dab tsi li. Rov qab tus qhav dej. Ua los kaub mas rog tiag tiag li. Lawv tas ces rog ces npau xi. Tais. Plaub tug los kaub, ob tug nas. No kuv twb kom wb pw tua los kaub pem koj tsis kam. Ub, muaj ob tug nas thiab muab ob niag los kaub coj los kha saum no. Cov no pluas hmo ces yog cov plab hnyuv no ntag ib no thiab ib tug noog npam yaum. Wb noj hmo ces wb yuav pas rau pob saum roob. Hmo no mas ntshe mus ib hmo thiab. Ces lub hav zoov mas khwv tas tas. Tam no twb yog 8 moos na. Tsis tau pw qees, tseem ua hmo noj ces tseem yuav nce roob dua lawm. Nrhiav txiv nas noj tas zog hmo no. Nrhiav seb puas pom txiv nas noj tag kis thiaj li mus tua nas. Yog kom pom txiv nas noj mas thiaj li tua nas mas thiaj li nas na, tsis yog ntawd ces tua tsis laib nas na. Tus nra, tus nra yuav pais puag saum roob, nqa raj dej no thiab, yuav pais puag saum roob. Tam no muaj tsob txiv dab taws na, txiv dab taws tsaug no kawg nkaus, tsaug no kawg, tau lawm ob tug tsog na. Ob tug tsog, tus me zog tus loj zog, tuaj peb tug no tab sis mas wb pom ob tug ces tua lawm ob tug xwb. Ib tug ces ceem dhau tsis laib tua ces khiav dhau na, tua lawm ob tug loj kawg nkaus no tsaug no. Tus loj tus maum tus me txog tod tus txiv. Kuv xim tsam dim ib tug. Ua nra npog cia qhov no, ua nra thiab tsaug cia qhov no tso. Mus laij tua nas ib pliag tso mam li los mus tseev tsaug na. Tua nas noj txiv dab taws. Muab tau ob tug hnyav ces ib leeg ho nqa tsis tau thiab ces muab pas chob nqa lawm. Muab pas chob tso nqa leeg tog no. Ob tug, ib tug yau zog ib tug no. Ntsaws laib kiag rau ib tug nqaj na, ob leeg nqa leeg tog. Txog lub chaw no hmo wb los ua mov noj na, es wb nce pw saum roob na, ces wb muab tsaug nqa los ces tseev tsaug qab no. Qab no mas yuav muaj ua thiab, ob tug leej tug na. Loj yam nkaus. Kuv tseem mus laij ces kuv los txog ces niam tij twb muab riam tw cov koob ntawd tas na. Riam tw cov koob ntawd tas ces qhov no ces wb ho yuav rho dej hlab tus tsaug na, koom dib hov huas na. Los txog ces twb muab ua tas lawm. Rhaub dej hauv lauj kaub thiab rhaub ob lub tog raj na coj los hlab cov uas kuam tsis los no. Los hlab cov kuam tsis los. Mus no ces twb npaj tso qhov no ces twb npaj muab hlab xwb thiab ntag na. Tos lauj kaub ntawd npau ces muab dej hlab na. Ub, nyob hav zoov no mas tsis muaj lauj kaub loj rhaub dej hlab mas nyuaj kawg nkaus na. Hlab tas, ua nyuaj tas tas. Dej hlab ces los zoo tas tas na tsuag. Tus no ces ua laib kiag na, tus no tau muab plhov na. Ib tug ntses pom cas loj xwb na. Sib txeeb quav tsaug thiab nqaij tsaug noj zaws xwb. Ua, theb kuv tub tas tas, khiav zaws xwb. Tseem hmoov tsaug, tseem tiag tiag. Tab khiav, nyob twj ywm ib pliag ces tuaj. Qhov dam ces hloov hauv tib ces. Tej pom xoom daj tav loj kawg nkaus li. Tuaj cov pom cas thiab pom xoom xwb na. Pom looj coob kawg tsis pom muaj tsis tuaj li. Ua, tom qhov tod tom no muaj cov loj kawg nkaus li. Ua, ci nqaij tsaug noj xwb ntag qhov no, tua tsis laib nas li tag kis no. Dab tu tsaug kiag, yog tsis dab tu tsaug thiab ces ua yuav dab tsi li ntag. Dab rhuv, noj nqaij tsaug na. Tawv tsaug dab rhuv xwb, tawv tsaug. Daj tu tiag. Lab diam. Nyob hnab tas lawm, cov nqaij muab ntsaws rau hauv raj ces muab tso rau hauv hnab mam rau. Tab sis lawv thaum txawm txua txua raj na, tab sis wb yeej txua raj xa raj ces dawb vog tej no xwb ntag. Dawb vog tej no ne. Lawv kaum raj nkaus, kaum raj ntev zog ib tshais npab na. Kaum raj ces wb leeg ev tsib rag. Ces yuav npaj los mus tsev na, chim no los kuj lig 3 moos thiab ces pais seb hmo no pais puas muab pais puas txog, muab tsis txog ces mus tua nas pem ib tog kev na. Yuav pais qhov no tim pais tsev na, lwm zaus tso mam rov tuaj dua. Tus ua qaib na, tus ua qaib, ua qaib mus kiag na, tus no tus poj ncauj me loj mas kuv ncauj loj tshaj no na. Ua puas tas txog nram kev ntag na, tua lawm ib tug nas kos thiab. Tus no yog ua qaib lawm, tus tsis dab tsi li. Lawv yog ua qaib thiab lawv yog nas kos kiag thiab na hmo no na. Txog no, no, tus no yog tus poj na, poj huam. Dhib tuaj tus huam tom no na, dhib tuaj tus huam tom no, lawv tus huam tom no na. Xuav tus xeem dib na. No, los nkauj kawg. Tus huam na. Nkauj tag tag. Ib tug ob tug no, tus ob tug tsis tua li ib tug xwb na. Tus khiav rov qab na. Tuag tas li na yog tsis hnov quaj ib tug li os. Lawv tus huam thiab ob tug nas na tag kis no na. Thiab lawv tus huam ciaj. Tua peb phom. Tua ib phom liab npeeg thiab, pom paj liab no txiv coob tag tag, tua phom liab npeeg na. Cov lab yog plaub tug kiag xwb. Ib no kuv pais nrad, Muaj tsob txiv mos npais nrad los kuab coob kawg na. Qib ciaj tus no na, sav sab ceg. Pais kev ntawd na. No xwb, pab tsis tau huam los. Cov mas tus poj ho tua laib tus lau na. Tus lau ces tuag na, tab sis tus poj tseem ciaj, tus poj zoo nkauj kawg nkaus na. Lub qua poob tim no siab saum no tuaj. Ib dab laug tsis kam nqis los, ya rau ub rau no tsis pom. Poob no, dab laug no sis dab laug dib tuaj zoo kawg thiab dab laug no. Dab laug ces yog dib ces tuaj zoo tas tas. Tuaj peb tug nkaus tab sis mas wb pom ib tug tsawg zoo dhau. Pom ib tug tuaj ib tug xwb. Los mus tsev na. Ob, cov roob, taw roob Phuv Los Ves sab pub nab yom no mas zoo nkauj kawg nkaus na. Zoo nkauj tas tas roob si, roob ces ua vaj tsua thaiv los mus lawm xwb. Tom qhov no puag nrad, puag nram no lub roob nram no ces yog pas tauv Naj Miaj na. Tej me dab laug mas quaj zom zaws xwb. Los mus tsev lawm, soj qab saib dua lwm zaus mam rov tuaj dua na. Roob Phuv Los Vaj tim no zoo nkauj tas tas li. Los mus rau sab roob tim no. Tim no yog roob Phuv Los Vaj na. Pom huab puag tom no ces puag Kav Thaj, puag Kav Thaj mas siab tas tas, puag Xwm lub puag tim no. Roob hav mas zoo nkauj tiag tiag, roob hav. Lawv tuaj ua toov laj na, lawv tuaj ua toov laj kiag. Tuaj ua toov laj puag tom no deb kawg nkaus, tab sis kuj tsheb cav tuaj txog na. Ua pawg lug li no xwb, txog pov pawg lug li no, tseem npaj ua lawm. Cov no tseem npaj hau na cov no, tab sis xyov lawv pais qhov twg tas thiab lawv tseem mus ev toov laj tas na. Los txog ntua tsheb lawm, los txog ntua tsheb ces no ces mus tsev lawm, lwm zaus rau mam rov tuaj laib dua na. Txiv Vaj Khaum tsis tau siav li, plom cia tab sis tsis tau siav li. Tau kom txiv Vaj Khaum siav tso mam li rov tuaj tua dua na. Thiab tau kom tsaug no txiv tso mam tuaj zov dua. Ob no hli laus hli loj dhau laj zov dhau, tau kom hli me mam tuaj zov. Nyob ntawm lub tsev es koj tsis noj nas tua, tua mus qham ntshua ceg. Tag kis no txiv Hoom tseem sawv ntxov mus tua ib phom liab tsis laib liab thiab ib pliag los. Tsis laib liab. Ob tug. Ob tug xwb lawv ntawm na. Ub, loj li loj. Neb tua tsis tus cas lawv qee tau loj li. Ob tug. Lawv qee tau diam yom. Kuv twg no tus ntiv tes. Nqaij tsaug kav noj ib zaug. Tsov.